ס'איז געווען א אינגערמאן וואס איז געקומען צו זיין מחנך און זיין משגיח, דער באקאנטע משגיח אין ארץ ישראל ר' גאדל אייזנער זכר צדיק לברכה, דער אינגערמאן האט געלערנט אין ישיבת חידושי הרי"ם, איז געווען א תלמיד ביי ר' גאדל, און ער איז געקומען צו ר' גאדל, רבי, איך מוז מיך אויסרעדן. וואס איז געשען? זאגט ער, איך ארבעט אין עפעס א דזשאב, עפעס א בעל הבית, דער בעל הבית האט מיר נעכטן באזייפט, האט ער מיך נעכטן אנגעשריגן, רבונו של עולם, אויף דעם וואס איך האב יא געטון, און אויף דעם וואס איך האב נישט געטון, און אויף דעם וואס איך קלער אפשר נישט צו טון, און אויף דעם וואס איך האב אפשר געקלערט אמאל צו טון, אזוי אנגעשריגן, איך האלט עס נישט אויס, איך קען נישט ארבעטן ביי אים. אפשר 2% פון וואס ער האט געשריגן איז געווען אמת, די איבעריגע 98% איז סתם געווען בלאבלעריי, גערעדט און געשריגן, געשריגן, געשריגן. רבי איך האלט עס נישט אויס, וואס זאל איך טון יעצט? אפשר זאל דער רבי רעדן מיט אים, אפשר זאל איך רעדן מיט אים, אפשר זאל איך טוישן א ארבעט, וואס זאגט דער רבי איך זאל טון? און איך קום צום רעבן דווקא ווייל מיין באלעבאס, און ער האט געזאגט די נאמען ווער ס'איז, איז אויך א תלמיד געווען ביי ר' גאדל, ער האט יארן פארדעם אויך געלערנט אין ישיבת חידושי הרי"ם, אויך געלערנט ביי ר' גאדל אייזנער. ר' גאדל צושמייכלט זיך און ער זאגט אים, איך וויל דיר פארציילן א מעשה, פאר איך גיי דיר זאגן וואס מ'זאלסטו טון, איך וויל דיר פארציילן א מעשה וואס איז אמאל געשען. איך בין געווען שוין א שטיק צייט צוריק ביי א לוויה אין בני ברק, רחמנא לצלן ביי א לוויה, א לוויה פון א אלטן איד, א עלטערע איד, ווייסט דאך ווי ס'זעט אויס א לוויה פון א אלטע איד, יא אין ארץ ישראל זענען דאך די לוויות אין front פון די הייזער, יא מ'גייט דאך אדורך די הויז, שטייען אין די גאס אפאר מענטשן, די איד איז שוין דארטן איבער די ניינציג, גאנץ ווייניג טרערן גיסן זיך ביי די לוויה, מענטשן שטייען ארום און ארום, מיט א ערנסטקייט פארשטייט זיך, יא דער זאגט השם נתן, דער זאגט השם לקח, יא מ'שטייט ווייסט דאך. לעבן די מיטה, דארטן שטייט שוין די משפחה, די אייניקלעך, די עלטערערע אייניקלעך וויינען נאך יא, די יונגערע וואס געדענקט נישט אזוי גוט זיידי וויינען שוין ווייניגער, און שוין, די קינדער פון דעם נפטר זיי ממש וויינען אבער נישט קיין גרויסע בכיות. און איך גיי צו צו דעם לוויה און איך זע לעבן דעם נפטר שטייט א איד וואס איך קען אים, און ער וויינט בכיות עצומות, אבער נישט סתם, ער שטייט קען זיך נישט בארואיגן, ממש קולות, ער וויינט! און איך טראכט אזוי, ער איז נישט זיין קינד, ער איז נישט זיין nephew, ער איז נישט זיין משפחה, ער איז נישט זיין שכן, ס'מוז זיין עפעס א באהאלטענע טובה האט דער נפטר געטון פאר דעם איד וואס יעצט וויינט ער, איך ווייס נישט וואס ער וויינט, יא מ'קען דאך נישט אויספיגערן, זעסט א מענטש וויינען, פארציילט א ווערטל, ס'איז געווען איינער וואס זיין שלום בית איז געווען נישט אזוי געוואלדיג, און זי איז אים געשטארבן, און ער בוכה'ט אוועק, און אלע געבן א קוק, געב א קוק וויפיל ער וויינט, קוק וויפיל ער וויינט אויף איר, זעסטו? האסט געמיינט אז ווילאנג זי האט געלעבט האט זיך ארומגעשפילט, איינמאל זי איז געשטארבן טאר מען וויינען, איז גלייך איינער געקומען בארואיגן, בארואיג דו דארפסט נישט וויינען אזויפיל, ס'וועט נאך איין טאג זיין תחיית המתים, יקיצו וירננו שוכני עפר, וועגן דעם וויין איך, זאגט ער. בקיצור, שוין, פארציילט ר' גאדל, איך גיי צו צו דעם איד נאכן לוויה, איך גיי צו, איך זאג, איך פארשטיי אז דא איז געווען עפעס א קשר צווישן דיר מיט די נפטר וואס קיינער ווייסט נישט פון דעם, אפשר וואלסטו פארציילט עפעס גדלות זכותים אויף דעם נפטר, ס'איז דאך א זכות צו פארציילן מעשים טובים אויף א איד וואס גייט אוועק פון די וועלט. זאגט ער פאר רבי גאדל, איך וועל אייך זאגן דעם אמת, איך האב נישט קיין אהנונג ווער דער נפטר איז, איך ווייס אפילו נישט וועמענס לוויה דא איז געווען. זאגט ער, איך האב עס דערנאך געטון, זאגט ער, איך וועל אייך פארציילן, איך האב invested געלט ערגעץ, איך האב געהאט א ערנסטע השקעה, איך האב אריינגעלייגט אין עפעס א קאמפאני, און איך האב היינט אינדערפרי אויסגעפונען איך האב אנגעזעצט די גאנצע געלט אין געגאנגען פייפן, און איך זיץ מיט מענטשן און איך האב געוואלט וויינען, איך האב געוואלט וויינען, איך בין געווען אזוי אומעטיג, הערסט אים אזוי נישט גוט, איך בין ארויס אין די גאס, מה עשה הקדוש ברוך הוא, עס איז געווען א לוויה, צוויי גאסן אוועק, איך בין געלאפן צו די לוויה, איך האב מיך שנעל אריינגעשטופט ווייל איך וועל וויינען פון דערווייטענס וועט עס אויסזען מאדנע, בין איך געגאנגען ממש לעבן די נפטר און איך האב מיך געהעריג אויסגעוויינט, ס'איז געווען א מחיה, איך האב פשוט געהאט וואס אויף וואס צו וויינען, בין איך געשטאנען דארטן און געוויינט. בקיצור, דער איד האט פשוט געדאנקט דעם אייבערשטן אז דער אייבערשטער האט אונטערגערוקט א לוויה, עס איז דא וואו צו וויינען. האט רבי גאדל געזאגט יעצט פאר דעם אינגערמאן וואס פרעגט אים, ער זאגט אים, איך וויל דו זאלסט גוט הערן, דער באלעבאס דיינער קען איך גוט, ער מאכט יעצט מיט עפעס א פרשה, אים איז נישט גוט, ער האט געשריגן אויף דיר נעכטן, זאלסטו וויסן אז ער האט אפילו נישט קיין אהנונג וואס ער האט דיך געזאגט בשעת ער האט געשריגן, ער האט פשוט געטראפן א לוויה וואו מען קען וויינען, ער האט געטראפן א פלאץ וואו מען קען זיך אויסשרייען, ער האט דיר געטראפן, עפעס האסטו געטון עפעס נישט ריכטיג, לאמיר זאגן האסט עפעס גערוקט אויפן עפעס נישט אין פלאץ, האט ער געטראפן א לוויה'לע, ס'איז גראדע א קליינע לוויה, ס'איז א איד וואס איז שוין כמעט 120, האט נישט קיין נפקא מינה, ער האט געטראפן א פלאץ וואו מען קען שרייען, בארואיג דיך. בארואיג דיך, ער האט דיך נישט געמיינט, ער האט ארויסגעגאסן זיין צער, לאז דיך ארויס, ס'וועט אריבערגיין אפאר טעג, די זאך וועט אריבערגיין, זאכן וועלן זיך בארואיגן, און עס וועט אלץ ארבעטן, זוך נישט קיין נייע דזשאב וועגן דעם. ס'איז א מורא'דיגע מעשה, דאס איז א מעשה וואס קען אונז באגלייטן זייער אסאך, אסאך מאל א מענטש באשרייט דיך און ער באזייפט דיך און שייגעצט דיך אן, זאלסטו וויסן, ער איז פשוט, ער האט פשוט געטראפן א לוויה, דאס איז די גאנצע זאך, ער האט געטראפן א פלאץ ווי מ'קען וויינען, ער האט געטראפן א פלאץ ווי ער קען זיך אויס, ער האט דיר נישט געמיינט, ער האט דיר נישט געמיינט, אים באדערט עפעס, אים קוועטשט עפעס און ער גיבט ארויס אויף דיר, אבער ס'איז נישט מער, ס'איז נישט מער פון דעם. זעסט אסאך מאל א מענטש ווערט בא'עוול'ט, וואס שרייט ער? ס'איז נישט קיין יושר! דער נישט יושר באדערט דיר? אדער אז דו ביסט בא'עוול'ט באדערט דיך? לאמיר זאגן ס'וואלט געווען פארקערט, שטעל דיך פאר ווען דער נישט יושר וואלט זיך אויסגעשטעלט לטובתך, שטעל דיך פאר עפעס איז ארויסגעקומען אז דו האסט פארדינט מער געלט פון א חבר, גראדע נישט יושר'דיג, דו האסט מער נחת פון די קינדער ווי דיין חבר, גראדע איז עס נישט יושר'דיג, כל מיני זאכן וואס איז נישט יושר'דיג, וואלט זיך אויסגעשטעלט אויף אזא אופן, וואלסטו אויך געשריגן ס'איז נישט יושר! נעמטס עס צו פון מיך! נעמטס צו פון מיך די געלט און די כבוד! ניין, דעמאלטס וואלסטו געזאגט okay, ס'איז נישט ממש יושר, ווייסט וואס, כ'האב געהאט א עלטער באבע פאר די קריג וואס האט באמת מתפלל געווען פאר מיר, so איך באקום היינט אזוי בחינם זאכן אויך. פלוצלינג וועסטו פארשטיין אז די יושר דארף נישט זיין יושר, און זאכן שטימען, און זאכן זענען גאנץ גוט אזוי אויך. וואס געשעט אין היינטיגע פרשה איז, די היינטיגע פרשה לערנט אונז אויס, קוק נישט ווען יענער שרייט, יענער מיינט מען נישט דווקא יענער, מיינט אונז אליינס, יא, ווען ווען א מענטש שרייט קולות נישט דאס וואס, נישט דאס איז די סיבה וואס דיך באדערט, דיר באדערט עפעס אינעווייניג, ווען אונז זענען געווען קליינע קינדער האט מען געמיינט אז א קאר פארט ווייל ס'האט רעדער, יא, דאס איז עס, דאס מיינט אזוי, א קאר האט גרויסע רעדער, ווי אזוי די רעדער דרייען זיך איך ווייס נישט, אבער די מציאות איז אז ס'דרייט זיך רעדער און אזוי פארט א קאר. געענדיגט. א יונגעלע ווערט אביסל עלטער כאפט ער ניין ס'איז נישט די רעדער מאכן די קאר פארן, ס'איז דא א מענטש אינעווייניג וואס ער זיצט און ער מאכט אהן אהן און אינמיטן פייפט ער אויך און די פייף מאכט אויך מסתמא פארן שנעלער, יא אזוי האט מען געהאלטן ביפ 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 ס'פארט שוין. איז די אינגעלע פארשטייט אין קאפ אז ס'דא צוויי מיני cars, ס'דא די טאטע cars וואס דארטן זיצט די מענטש אינעווייניג און ער פירט עס, איז דא די אינגעלע cars וואס פון אויבן פירט מען עס, ס'הייסט מ'זיצט פון אינדרויסן און מ'פירט די קאר פון אונטן, יא ס'הייסט מ'זיצט אינדערהיים און מ'פארט, און מ'ווערט נאך עלטער געפינט מען אויס נישט די רעדער מאכט עס פירן און נישט דער מענטש וואס דרייט עס, ס'דא באהאלטענערהייט אינעווייניג איז דא א א engine, עפעס וואס איז מניע די גאנצע קאר, ס'מאכט עס עפעס דא אינעווייניג וואס קאכט, וואס פלאקערט, און דאס מאכט די רעדער און דאס מאכט אז די מענטש זאל קענען זיצן און דרייען א רעדל, און דאס מאכט די גאנצע הלוך ילך, און די זעלבע engine האט א truck, און די זעלבע engine האט א airplane וואס האט שוין אפילו נישט די רעדער, ס'פארט אן די רעדער. יא יא, ס'דא אינעווייניג א כח המניע, ס'דא א כח א engine וואס דאס רודערט די זאך און דאס מאכט עס פארן. ווען דו זעסט א מענטש פירט א מחלוקת, ווען א מענטש שרייט, ווען א מענטש קוויטשעט, פארשטיי אז אלעס וואס ער זאגט איז נישט די אמת'ע סיבה. ס'איז דא אינעווייניג עפעס א כח המניע, עפעס וואס דרייט אים אינעווייניג און דאס מאכט אים זאגן. דאס מאכט די גאנצע זאך. נאר וואס דען, אונז זעמער אויסגעשטעלט אויף א אופן אז ווען אונז האמיר א מחלוקת און מ'האט טענות וועט מען נישט זאגן די אמת'ע סיבה. פארוואס וועט מען באלד מברר זיין, מ'גייט עס אם ירצה השם יעצט מברר זיין. אבער דאס איז די מציאות. א מענטש עט שנעל זאגן נייע סיבות פארוואס ער טוט עס. הערטס אויס א אינטערסאנטע זאך וואס א גרויסע דאקטאר האט פארציילט. ס'איז א גרויסע דאקטאר וואס א דאקטאר אויף תורת הנפש, און ער איז איינער פון די גאר גרעסטע דאקטוירים אין די זאך וואס הייסט היפנאזע, hypnotizing, יא, מ'קען נעמען א מענטש און מ'קען אים לייגן שלאפן, און ס'עפנט זיך אויף דא, יא, מ'רעדט אריין נאר צו זיין צו זיין back mind, צו די subconscious, צו די תת הכרה, יא, דארטן רעדט מען אריין געוויסע זאכן, און יא, אלע ווייסן פון די זאכן ווי ס'ארבעט, און ווייסט דאך מ'שלעפערט איין א מענטש, און מ'קען אריינרעדן זאכן, און מ'קען טוישן כל מיני מהלכים אין די מהלך החשיבה פון די מענטש, די וועג ווי די מענטש טראכט קען מען טוישן אז מ'רעדט אריין דארטן זאכן. בקיצור, איז איינער פון די גרויסע דאקטוירים וואס טוט עס אויף לאנגע יארן א מומחה גדול אין דעם, האט מען אים אמאל געפרעגט צו דו האסט עפעס אינטערעסאנטע מעשות, אה זיי האבן די מערסטע אינטערעסאנטע מעשות, האהא ווען מ'האט א מענטש אויף א היפנאזע, אוי וויי וויי וואס ער רעדט דעמאלטס צאם, וואס מ'קען אים נעמען שלעפן פירן ער קען הענגען אין די לופטן טרינקען פאר, ס'איז געוואלדיג, שוין. בקיצור האט מען אים געפרעגט עפעס א אינטערעסאנטע זאך וואס ער האט באמערקט, א חכמה, זאגט ער יא, כ'גיי זאגן א אינטערעסאנטע זאך, איך האב אמאל געהאט א מענטש אויף היפנאזע, און ערגעץ אינמיטן האב איך אים אריינגעזאגט, מארגן צוויי אזייגער מיטאג גייסטו עפענען די פענסטערס אין די פלאץ ווי דו זיצט. דארט ווי דו ביסט, דארטן גייסטו עפענען די פענסטערס. איך האב אפילו נישט געוואוסט ווי ער גייט זיין מארגן צוויי אזייגער, אבער איך האב עס אים דאס אריינגעזאגט. פיין. קיצור, איך האב ווייטער גערעדט אלע אנדערע זאכן. געענדיגט די היפנאזע, יענער שטייט אויף. פרייליך, דער דאקטער איז נאך מער פרייליך, ער מאכט די געלט און דאס איז עס. דער דאקטער זאגט איך האב געמוזט נאכגיין ווי גייט ער מארגן זיין צוויי אזייגער, איך מוז זען צו עס איז געלונגען, איך אליינס דארף איך די גאנצע צייט טשעקן צו צו איך ווייס וואס איך טו. צומארגנס צוויי אזייגער איז ער געווען ביי זיך אין זיין פלאץ ווי ער האט געארבעט מיט נאך אסאך ארבעטערס אין א אפיס מיט אסאך מענטשן, און איך האב מיך עפעס אריינגעכאפט דארטן און איך האב געוואלט מיטהאלטן זען וויאזוי דאס ארבעט, און נישט מער נישט ווייניגער, דער זייגער זאגט צוויי אזייגער, דער מענטש שטייט אויף און הייבט אן עפענען אלע פענסטערס אין די אפיס, ווי ס'איז דא א פענסטער ער עפענט און עפענט. יעצט האלט איך מיט די נעקסטע זאך וואס געשענט, רבותי האלטס מיט. די מענטשן שרייען אים אן דארטן, וואס עפענסטו די פענסטערס דא? זאגט ער, ס'איז זייער הייס דא, מען מוז עפענען די פענסטערס, ס'איז נישט מעגליך, איך קען נישט כאפן קיין אטעם דא, מען מוז. מען מוז עפענען די פענסטערס דא, ס'איז נישט נארמאל, זאגן זיי די צודרייטע מענטשן, בכלל נישט הייס, ס'איז א נארמאלע קילע טאג, ס'איז נישט נארמאל, איך בין נישט נארמאל, דו ביסט נישט נארמאל, וואס הייסט ס'איז קאלט, ס'איז נישט קאלט, דו האסט נעכטן געגעסן א פארפוילטע שטיקל chicken און מיט potatoes און דיך איבלט די בויך, און פאר דעם האסטו יעצט nausea, און פאר דעם פילסטו קאלט, דו גייסט שוין צו א דאקטער, גיי טשעק דיך ביי א דאקטער וואס איז געשען, זאגט ער ניין, דו טשעק דיך ביי א דאקטער ווייל ווייסט וואס טוט זיך מיט דיך, ס'איז א קאלטע טאג, די וועטער האט געזאגט אז ס'וועט זיין קאלט, so די וועטער ווייסט נישט וואס זיי רעדן, so די וועטער ווייסן יא וואס זיי רעדן, לאמיר הערן די וועטער, מ'האט גערופן קול מבשר, קול ברמה, קול, וועמען דו ווילסט נאר, מ'האט גערופן, און די וועטער האט געזאגט אז ס'וועט היינט זיין אזא, נישט צו קאלט נישט צו הייס, זעהט וואס געהערט זיך געזאגט, נישט צו הייס נישט צו קאלט, so פארשטייסטו מיר, דו האלטסט נישט צו הייס, איך האלט נישט צו קאלט, יעדער האלט די צווייטע זאך, אהין אהער, מ'קען נישט גלייבן די וועטער, מ'קען נישט אהין מ'קען נישט אהער. דער דאקטער זאגט, איך בין געשטאנען אויפן זייט, איך האב מיך געהאלטן ביים בויך, איך האב נישט געקענט אויפהערן לאכן. פארוואס? וועל איך מסביר זיין פארוואס. ער אליינס האט אפילו נישט געוואוסט פארוואס ער האט היינט געעפנט די פענסטערס. okay, ער האט נישט געוואוסט. איך זאג ענק, איך ווייס די סיבה פארוואס ער האט געעפנט די פענסטערס ווייל איך האב אים אריינגעזאגט אז מארגן צוויי אזייגער גייט ער עפענען די פענסטערס. קוק ווי דער מענטש אליינס האט זיך געבויט א גאנצע טעאריע שנעל כהרף עין פארוואס ער האט עס געעפנט. מען האט אים געפרעגט פארוואס עפענסטו די פענסטערס? ווייל ס'איז הייס. נישט דאס איז די סיבה פארוואס ער האט עס געעפנט. ער האט עס געעפנט ווייל איך האב אים אריינגעזאגט נעכטן אז ער גייט עס עפענען. אבער זיין קאפ איז שוין געלאפן גענוג שנעל צו זאגן סיבות, ער איז הייס, און דו ווייסט נישט וואס דו רעדסט, און דו האסט געגעסן עפעס פארפוילט, און דער וועטער ווייסט נישט צו רעדן, קיינער ווייסט נישט צו רעדן, ער אליינס ווייסט אויך נישט פארוואס ער האט געעפנט די פענסטערס. איך האב אים קיינמאל נישט אריינגעזאגט אין די היפנאזע דו גייסט עפענען די פענסטערס ווייל ס'איז הייס. דער חלק ווייל ס'איז הייס דאס האט ער שוין צוגעלייגט צו די מעשה, ס'האט נישט קיין שייכות מיט די היפנאזע בכלל. דאס מיינט אזוי, א מענטש טוט א פעולה, און אסאך מאל דער מענטש אליינס ווייסט נישט פארוואס ער האט עס געטון, אבער די תירוצים וואס ער וועט געבן פארוואס ער האט עס געטון, איז ממצרים ועד הנה ושם נאמר. ער וועט נישט ענדיגן זאגן תירוצים און ס'האט נישט קיין שייכות מיט די מציאות פארוואס ער האט עס געטון.